donc hadis kanga ayelam te min hadi nabi sallallahu alaihi wasallama alhasu ala al'amali yi nabiyam koy sapore nabiyam sagala ned bud fa ta modon tume nabiyam sagala ned bud fa ta modon tume o ya l'islam dawo o ya l'islam poka dina sagala to modon tume innal islama laysa dina tasawuli l'islam din ka bon so dini l'islam din wa aka bon so dini donc fa sa bon ne sampa tuni sababu ram mama ha la hadith han sona sampa tuni sababu mun nan pa konsore nabiya ba men ka konsore l'islam ka konsore tinin sal si aran zimba te ab mo so bal te mo so bal la ne ba fa han nan ko kanan dawa abane moy may bondo mo sa yete ne ba han nan ko ne ba fa han na ta ba nan ko me nan da ta ko don ne fa dilazan bon so la ka wakar mbise minti bon ray tandare le bon pa ban be ko nga zimo kan ye mo kan tara te kala ne ban beti bon so kele bam no to mo bam no to mde donc l'islam nga jida ganyenna atasawul ne san wa bon ne te katar sabab fa ya bom ni nga zemse la mbi ne am tiyam ha ni wa ya alkiwam da tane kenna tiyam je ha ne nga mikti ya kwem kwer ya kwabale nyen nyen balam ton fa ha ti zuwa wapon ti kwaba kente ya escolet fa ba sa ta kana ya tasawwalu kana mutasawwilan biduni sabab ya ne da bon hoda ti katuni sababe don ni sala kasiyaro wa bon he te payine sabab quoi la ni sal fa tika menga tiku menga tume ba fo nan tum ning fa bu tiku menga tume la ba mo so te mo so men poso kan ni tira tume des lo nga katar ziba ye to bon he la sabab ra mo watan be maha ti sabab kan hawa pam fo bi foto en bon se ana wala sabab ra mo watan be ti sabab ram kan hawa maha bi fo me ten ye mo bon se pedone te kayene kwai kwa la sabab ram kan ha ya kan sa pasi arba da zinte ya kwimbala ampalat na to me te la bon so ya bom ding hen jidare lislo ma po hadisa nan to salame fa yila nan to salame ngule tin sar fa ka tin ka siaram bon hono mal quoi ne ba fa hana ta ban ziya ana ram na ya to mo ya kan ko yamma zinti ya bon so am ga sai na umar honda ya ne da tazimi hilwa ti allahumma rzuqni allah sai na umar ti yikin te to me sa pa ni sanama pa ni wanzu fa ni da ko yikin to me am pa ya